ei saladuse seina taha läbipääs ole, meil hinge katvaist looridest ja varjust aimu pole, vaid külma mulla põues meie jaoks on valmis ase, kuid häda seegi muinasjutt on liiga pikk ja kole. Nii ohtralt veini olen joond, ei parata saa sinna, et veinist lõhnama jääb muld, kui tuleb hauda minna. Mu haua juurde jõudes iga pohmeluses mees, jääb jälle purju, kui sealt veini lõhna tõuseb ninna. Maailma nägid sa, kuid ainult tühja oled näinud. Kõik see, mis kuuldud öeldud sai, on ammu tuulde läinud. Ju asjata sa oled kongi hämaruses istunud ja asjata ka terve silmapiiri läbi käinud. Nad ütlevad, et hea on ilus paradiisi neid, kuid mulle kovarate jook on haruldasin leid. Mis käes käes ei ole tarvis laenukulla sära, ei kaugelt kostev trummikõmin ärevaks tee meid. Mu lahke sõber ruttu haara kätte kann või kruus, sest jälle tolmuks muutub iga õis ja lõhnav juus. Me ajaratta peal on saja piiga palg ja puus, nii palju kordi kannuks saanud või olnud peeke ruus. On lõpetatud read mu noorusaja luule loos, mu helge elukevad kadus külmas talve voos. See helde õnnelind, kel nimeks oli minu noorus, nii vargsi tuli ja nii ruttu kadus tuule hoos.